Peb ob tug niam tsev taag xoob qab tshaj plaws nyob hauv me tau vauv. Yog ua tsi thiab saib sab. Ua nqaij puas tes xwb na. Cov no yog cov niam tsev ci tav npua teb cov no. Peb yuav tau muaj ib lub rooj no rau no pab los cas? Tshuav ib lub nyob puag tim laug kom cov hluas mus nqa ib lub tid lub ntxiag. Lub tias mas deb lawm tab sis kuv tas muab cov tib no muab hauj tas peb muab lub. Muab tsi los hais los. Zoo sab na, hnub no peb cov kwv tij txiv tub hab cov phooj cov ywg peb tuaj rau, no yog peb tuaj noj nqaj npua hav zoov hab noj nqaj ntses wb aub na Oklahoma no na, tag thauv xam no na, peb coj tuaj ci no rau peb cov kwv tij txiv tub hab cov phooj ywg peb tuaj noj ua ke xwb, leej twg pum no ces tuaj na, tuaj tsis tau koom peb, hnub no peb yuav nyob ib hnub tsaus ntuj na, ntawm hauv xwb tsaus ntau. Plaub tug lub luj peb nqa ib lub rooj tid coj los. Lub 230 phav lub. Cov xis xis qai no mas txaij. Lawv cov thuab kub tsov kuv xis xis. Seb cov tawv npua teb tuaj mus no na. Lawv cov tsheb Ferrari ntawd ntawd lawv mus hloov ua ib Peb cov thov nrog los yog Ci ci na, tam sim no. Oh yeah, Shelby. Grass is getting burnt on fire too, by the way.